Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан тхо доакъашхой, Совет тейпов при главе республики, лоам баьхкад, Дайни яхача метте латт тхо, хозача метте. Оаха бена никъ ма ба. Вай мехка хӀанз дийна дагадоацача хана цхьацца хабар арадаьккхе, мохк дӀабеннаб, лоаме дӀаеннай, Столовая гора дӀабеннаб. Цхьацца шоай дагалазара хургда цар бала болаш, цхьаболчар шоаш ца ховра а хургда. Хабараш арадаьхе, наха саготонаш, бала, бокъонца бакъдий хьоазъяь, новкъа хургдолаш дола хӀамаш арадоах вай. Тхо долча Совет тейпов дукха нах баьхкабар, иха-ихаб, хьачубоагӀа, бакъдий из яхаш. Я вай укхаза дувцара, укхаза Ӏохайша вай дахара хӀама хургдац. Цу метташка хьалдаха, цига бахача нахаца а, имамашца а, туркхашца а, вешта болх, Ӏаьдала болх болаш болча нахаца, глава администрации села, района, долаш дола ший дола, тахан оаха съёмкаш еш, бӀаргадайна хургда ма дий шоана, каьхаташ хьахьокхаш тхога, карташ, схемаш хьахьокхаш, шоаш баь болх межевать деш. Из госреестре вай болхло а вар цу чу, картографе болхло а вар цо, оаха зарегистрировать даь, межевать даь, внести даь Росреестр. Бокъонца каьхаташ да, аьнна, цар аьнна. Тхоашта бӀаргадайна, тӀаккха Кавдоломите, Столовая гораца, укхунца дувзаденна мел долаш дола къамаьлаш, бокъонца цхьа хоадам болаш, цхьа хӀама дергда аьнна, тхо 20 тайпан, 21 тайпан доакъашхой ва Совет тейпов хьалбаьхка укхаза. Тхо тахан хьажа-хьажад массанахьа, ла а дийгӀа дуккхача нахага. Тхона бӀаргадайнари, тхога хьааьннари, тхога хьадийцари доацаш дола хӀама тха дувца йиш яц. Цхьаккха тайпа укх бахача наха хьадувцарах, Ӏаьдала болхлоша хьаяхачох, вай цӀадаьхкача хана хинначул совгӀа лаьтта дӀаденна, Столовая гора хьабенна, Кавдоломите, кхыдолаш дола хӀамана укхаза хувцам хинна, дӀаденна, хьаденна цхьан саго тхога хьаала тугаш дац. ӀотӀахьежача карта тӀа, тхо Ӏаьдало болхлоша хьаденна дола карта тӀа латташ дар вай хинна йолаш йола территори йолаш я. ТӀаккха цига денз цар цӀоккхуза мара укх юхе да хьалтӀабода йоах цу Столовая гора тӀа никъ, укхаза мара хьалбаха йиш яц йоах. Укхаза дукха туристаш ух. Еррига укх Россера, заграницера, со всего мира нах ух. ХьалтӀабувл. Дукха нах укхаза хул а хул. Вай туристаш приглашать деш ма дий вай, халча бакъахьа хеташ. Вай Российски Федераце дахаш, Российски Конституце дахаш нах ма дий вай. Деррига Россе долаш дола хӀама вай хила деза, вай леладе деза. Цига денз цар мохк бехкаб яхари, моттиг дӀаеннай яхари, хьаеннай яхар цхьаккха тайпа доагӀаш дац. Тхона хьагучадаьннай, тхона бӀаргадайнай хӀанз укх наха бийхаш латтараш, моттиг яц. Тхо Совет тейпов при главе республики хьаяь с 12-го года болх беш да. Оаха укхаза болх беча юкъа, укх ялх шера, ворхӀ шера, довнашта юкъе, дуккха наха юкъе довнаш тӀехьа, довнаш дӀадоахача, оаха хьожа даьхад, из дӀадоахача метте болхлой болча наха юкъе тха болхлой, тха доакъашхой хиннаб, дуккха нах хиннаб. ХӀаьта ши саг вӀашагӀлета, латар-тохар хинна моттиге дуккха нах машараш даьд. Из ха ма хой хӀанз соца болчарна, хьалха тха юкъе хинначарна, президиума юкъе хинначарна. ТӀаккха лаьтта къайса, йохкар-эцар хинна, декхараш доахкаш, кхыдола юкъе, шин сага юкъе хатар эттача метте, тхоай основной, тха массехана хана хинна бола болх ба наха юкъе машар бар, наха юкъе барт бар, дикадар де гӀерташ, нийсагӀа дола хӀама де гӀерташ, вай Ӏадаташ бусалба динца тардала гӀерташ, нийсдала гӀерташ. Российски Конституце йоахар ца дича вай цхьаккха а дагалаьц, цу тайпара тхоай болх хьабе гӀерташ хьадаьхкад тхо. Ну, хӀанз цу интернета чу нийслу вайна юкъе цхьацца общественни организацеш я, бешта бахаш нах ба, провокационни из я ца аьлча, фу аргда царех, цу чу хьона дунен дагадоацаш хӀама Ӏотосс. Наха юкъе барт бохаболаш хӀамаш дувц. ХӀанз Совет тейпов альтернативный яхаш тхона хьаяь организаци, цар цхьа самаж юкъе доах. Вай мо дерригаш цхьа Ӏаж ма дий вай, гӀалгӀай ба, цу чура бараш гӀалгӀай ба, укх чура бараш гӀалгӀай ба. Вай массане леладе дезар фуд? Дина оагӀорахьа, Ӏаьдала оагӀорахьа аьлча, барт хургбола хӀама. МоллагӀа волча саго сога хаьттача, хьадеш долаш дола хӀама, конечный итог, цох результат малагӀа хургья. Цо дика де воал со яхаш, кхоана е хера со хьахулаш дар зулам хилча, водар хилча, наха юкъе цӀур бехкаш хилча, нах хедабеш хилча, дӀаэтта. Ну, сона хац, мишта хила деза, хӀанз вай зӀамига къам ма дий вай, вай наха юкъе доацаш йола цӀи Ӏотехкаш хилча. Ца даь долаш дола хӀама даьд яхаш, дӀахоадабе беза, тайпа хоадабе беза, мехка хоадабе беза, а то не юртара, мехкара хӀама хила йиш яц, дӀабохийта йиш яц яхаш. Сона харцахьа хет, укхаза моллагӀчарна хет, аз сайгара деш дац ер къамаьл, укхаза моллагӀчарга деш къамаьл да. Дала укх вай мехка барт хилба, цхьоагӀо хийла. Амин. Амин. Юкъе во хӀама дӀадоалда. Цхьаккха вай мехка мел бахьаш, цу тха цӀерах, укх Президиум Совета тайпов цӀерах, общественни кхы организаци я тхога, примирительни комисси, вешта дукха нах ба. Оаха тхоай массане цӀерах дехар дергдар, кхайкарал дергдар. МоллагӀа долча хезача хӀамах теша ма теша. Шоашта юкъе, вайла юкъе, вайна юкъе барт техаргба. Нах дӀа-хьа айзабаргболаш дола хӀамаш ма дувца, ма леладе. Барт хургбола хӀама ала, дикадар ала, водар хезача дӀатоӀаде. Цига денз цхьа дӀа явно бӀаргагуш харцахьа хӀама даь дале, дерригаш дӀаэтта, из хьанийсде деза вай. Цунна тӀехьа да тхо, харц хӀама чакхдоалийтаргдац, хулийтаргдац. Цига денз цхьа Ӏаьдал, ший Ӏаьдала болхлой ший болх хьа ца беш баргбац. Харцахьа лелачоа таӀазар дергда, цудухьа вайна дезац цхьаккха тайпа укх къаманна цӀи, во цӀи йоаккхаргйола хӀама, харцахьа хӀама, вайх аргдолаш дола хӀама дезац вайна. ХӀанз лаьца дӀабига митинг хиннача, цу кегийча наха дар аз. Даьла къона новкъа ма хет. Вай кегий нах ба уж. Вай тӀехьале я уж, вай кхоане я уж. Ай, хӀанз царна суд йой, е хатохе, е наказани йой, уж дийна мел ба царна, цар цӀагӀарча наха, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна пятно я-кх из гӀазкхий меттала, керастий меттала аьлча. ЧӀоагӀа дагабоах тхо, харцахьа хет, оаха Президиум Совета тайпов из дагадоаллаш, обращени яьй. Вай правительствага яьй, паччахьага яьй. Боккъала царна де йиш йолаш йола новкъостал де, Ӏаьдалга дехар де, хьай кара деце, из хьаде, хье, Ӏаьдала следстви еш нах бале, прокуратура яле, царга дехар де ала, Москве де хьаала аьле, воккха вар, зӀамига вар, гӀалгӀай ба-кх уж, вай нах ба-кх уж. Хатар хилча вайна массанена во ма дий из, дезац вайна из. Дала барт цхьа болба вай, Дала дикадар долда вай. Амин.